Bail ó Dhia oraibh agus bhur gcéad fáilte ag Nuacht RTÉ le TG4. Na príomhscéalta. Ainneoin tuilleadh cainteanna inniu, tá éiginnteacht fós faoina bhfuil i ndán do dhaltaí na hArdteistiméireachta. Sé seachtainí eile ar a laghad sula mbeidh líon na gcásanna Covid ag 100 sa ló, a deir Nphet. Cinneadh le déanamh ag aontachtóirí an glacadh leis an bprótacál nó éirí as Comhthionól Stormont, a deir iar-Chéad-Aire an Tuaiscirt. Bhí cruinniú ag an Aire Oideachais, Norma Foley, le Cumann na Meán-Mhúinteoirí, an ASTI, tráthnóna. Dúirt an ASTI go raibh cainteanna tairbheacha acu leis an Aire agus lena cuid oifigeach, féachaint le thíocht as an tsáinn ina bhfuil na cainteanna faoi láthair, faoina bhfuil i ndán do dhaltaí na hArdteistiméireachta. Tráthnóna inné, d'éirigh Cumann na Meánmhúinteoirí as cainteanna a bhí ar bun leis an Roinn Oideachais toisc go dúirt siad go mbeadh tús áite á thabhairt in Ardteist na bliana seo do ghráid ríofa agus nach mbainfí leas as scrúduithe ach sa chás go mbeadh easnamh sa chóras measúnaithe. Bhuail an Cumann leis an Aire Oideachais Norma Foley arís tráthnóna ach deir siad nach gciallaíonn seo go bhfuil siad ag glacadh páirte arís go fóill i gcainteanna foirmeálta faoin Ardteist. Tá an TUI ag dul ag fanacht ag an mbord ar mhaithe leis na scoláirí go príomha. agus chun guth na múinteoirí a chur ina luí ar an bpróiseas. Ní féidir a dhul ar aghaidh leis an Ardteist ar an sean-mhodh, ach is féidir na tionscnaimh, an obair phraiticiúil a chríochnú agus a mharcáil go seachtrach, chomh maith leis na béaltrialacha a chur ar bun go seachtrach. Dúirt an tAire Ardoideachais Simon Harris inniu nárbh aon chuidiú é ar chor ar bith cinneadh an ASTI tarraingt amach as na cainteanna inné. Caithfidh gach taobh theacht le chéile go dtí go dtiocfar ar réiteach, a dúirt sé. Caithfimid teacht le chéile ar son na ndaltaí mar is orthu san a bheidh torthaí na gcinneadh seo le feiscint sa todhchaí. Teastaíonn rogha ó dhaltaí, teastaíonn soiléireacht uathu chomh luath agus gur féidir. Tá páirtithe an fhreasúra ag iarraidh ar achan taobh dhul i mbun cainteanna arís fosta. Peadar. Tá sé fógraithe ag an Roinn Sláinte le cúpla nóiméad anuas go bhfuil 23 duine eile básaithe le Covid-19 sa stát agus 921 cás nua den víreas a bhí ann le 24 huaire. Tá 18 dtír eile curtha ag an Rialtas ar liosta na dtíortha a bhfuil baol mór ag baint leo ó thaobh Covid-19. Beidh ar dhaoine a bheas ag tíocht isteach go hÉirinn as na tíortha sin coraintín éigeantach a dhéanamh ar feadh 14 lá. Tá reachtaíocht dhá dréachtú faoi láthair ag an Rialtas faoina gcuirfear iachall ar dhaoine a thiocfas ó na tíortha sin coraintín éigeantach a dhéanamh in ionad faoi leith. Thug an Taoiseach Micheál Martin le fios nach maolófar na srianta atá i bhfeidhm go dtí go mbeidh líon íseal cásanna den víreas deimhnithe sa tír ar feadh 4 seachtainí ar a laghad, rud a d'fhágfadh go mb'fhéidir go mbeadh athoscailt na tíre curtha siar go dtí mí Aibreáin nó luath Bealtaine. Thug an tOllamh Philip Nolan ón bhFoireann Náisiúnta Éigeandála Sláinte Poiblí le fios go mbeidh sé seachtainí eile ar a laghad sula dtitfidh líon na gcásanna go dtí thart ar 100 cás sa ló. I láthair na huaire, tá dea-nuacht againn anois agus an dea-nuacht sin ná go bhfuil na figiúirí ag ísliú agus má théann siad ar aghaidh agus má théann siad níos ísliú arís, beidh roghanna againne agus níl mórán roghanna againn anois ach beidh tuilleadh roghanna againne sna seachtainí atá romhainn agus ach mar a dúirt mé cheana féin is faoin rialtas amháin na cinntí sin. Thug fiaclóir i dTenerife sna hOileáin Chanáracha le fios nach bhfuil roinnt Éireannach ag tíocht ag coinní a bhí déanta acu leo. Tá amhras ann go bhfuil roinnt daoine le coinní den chineál seo acu ar pháipéar, sa gcaoi is go bhféadfadh siad a dhul ag taisteal thar lear ar chúinsí sláinte, beag beann ar shrianta Covid-19. Thug an tAire Sláinte Stephen Donnelly le fios gur faoi shrianta Leibhéal 5 nár chóir do dhaoine a bheith ag taisteal mura bhfuil géarghá lena dturas. Irene Ní Nualláin, Nuacht RTÉ. Tá sé ráite ag iar-Chéad Aire Thuaisceart Éireann Peter Robinson go gcaithfidh aontachtóirí cinneadh a dhéanamh glacadh leis na socruithe nua atá sa bprótacál sin nó éirí as Comhthionól Stormont. Tá oibrithe ag calafoirt sa Tuaisceart ar ais arís i mbun oibre an tseachtain seo agus fiosrúchán bunaithe ag coiste i Stormont faoin gcúis gur shocraigh an Roinn Talmhaíochta ansin na seiceálacha a chur ar fionraí. Níl na teachtaireachtaí bagartha imithe thart ar cheantracha aontachtacha sa Tuaisceart ach tá oibrithe ar ais i mbun oibre ag na poirt. Thóg an tAire Talmhaíochta Edwin Poots cinneadh na hoifigigh a bhí ag déanamh seiceálacha ar earraí ag teacht go Tuaisceart Éireann ón Bhreatain a chur ar fionraí de bharr bagairtí a líomhaíodh a dhearbhaíodh nach raibh bagairtí inchreidte ann agus tá coiste de chuid Stormont leis an chinneadh a fhiosrú anois. Thug an t-iar-Chéad Aire agus iar-cheannaire an DUP rabhadh láidir d'aontachtóirí inniu ag rá nach dtiocfadh leo bheith i gcoinne an phrótacail fad is atá siad mar chuid de rialtas atá á chur i bhfeidhm. Dúirt Peter Robinson go gcaithfidh aontachtóirí cinneadh a dhéanamh cé acu glacadh leis na socruithe úra sa phrótacal nó éirí as rialtas Stormont, céim a fhliuchfadh na hinstitiúidí. Dúirt sé dá nglacfaí an dara rogha go mbeadh tionchar diúltach amach agus amach ag sin ar na hiarrachtaí dhul i ngleic le Covid-19. Tá ceannaire reatha an DUP Arlene Foster ag éileamh ar Phríomh-Aire na Breataine comhráití a threisiú leis an Choimisiún Eorpach agus fáil réidh leis an phrótacal. Áine Ní Ghallchóir, Nuacht RTÉ. Tá fiosrúchán dúnmharaithe ar bun ag Gardaí faoi fhear a caitheadh agus a maraíodh i mBleá Caitheadh Patrick Pappy Lyons, a bhí cheithre bliana is dhá scór, agus é amuigh ag siúl in aice lena theach gar go Bhaile Munna i dtuaisceart na cathrach, thart ar a 9 a chlog aréir. Ní cheapann Gardaí go bhfuil aon bhaint ag an marú le scliúchas idir buíonta coiriúlachta. Tá téarma príosúin 9 mbliana gearrtha ar fhear bliain is 20 as Contae Ard Mhacha a ba chionsiocair le timpiste bóthair a tharla i gContae Lú anuraidh inar maraíodh triúr. An oíche ar tharla an timpiste ar an N1 i gContae Lú i mí Feabhra anuraidh, d'fhoilsigh Keith Lennon as Páirc na Foraoise, Droim an Tí, Contae Ard Mhacha, físeán ar Snapchat agus é ag tiomáint ag luas 225 ciliméadar san uair. Maraíodh an paisinéir a bhí sa gcarr in éindí leis, Brian McGill as Iúr Chinn Trá. Agus maraíodh beirt eile a bhí sa gcarr a bhuail sé, siad sin Mary Faxton a bhí dhá bhliain le cois na cheithre scór agus a mac Kevin Faxton a bhí ocht mbliana is leathchéad as Contae Ard Mhacha. Tá deirfiúr an dochtúra Martin Lawlor, a maraíodh i gcathair Chorcaí roimh an Nollaig 2018, ag impí ar dhaoine gan láthair timpiste a fhágáil. Maraíodh an Dr Martin Lawlor nuair a bhuail tacsaí é agus é ag siúl an bhóthair. Gearradh téarma príosúin cheithre bliana ar an tiománaí tacsaí Denis McSweeney i gCúirt Chuarda Chorcaí an tseachtain seo caite. Ar an 15ú Nollaig 2018 bhí an Dr Martin Lawlor, síciatraí comhairleach le Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte, ag siúl Bhóthar an Aerfoirt i gcathair Chorcaí. Bhuail gluaisteán tacsaí é agus theith an tiománaí, Denis McSweeney, a bhfuil seoladh aige ar Bhóthar Phail an Dubh, Baile Féitháin, ón láthair. É gortaithe go dona, fuair an Dr Lawlor bás ar thaobh an bhóthair. Ghearr an Breitheamh Seán Ó Donnabháin téarma phríosúnachta cheithre bliana ar Denis McSweeney i gCúirt Chuarda Chorcaí an tseachtain seo caite. Dhein driofúr an Dr Lawlor, an Dr Susan Lawlor cur síos don chúirt fés mar a chuaigh bás Martin i bhfeidhm ar an teaghlach. Tá sí ag impí ar dhaoine gan láthair timpiste a dh'fhágaint i gcás timpiste agus freagracht a ghlacadh. Níor thug an fear seo aon omós do mo dheartháir. Tá saol mo chlann scriosta toisc nach mbeadh Martin linn riamh arís. Níl sé ceart nó cóir duine a fhágaint ar leaththaobh an bhóthair gan cabhair. Is náire shaolta é agus ní fhéidir linn glacadh le sin go deo. Marion O'Flaherty, Nuacht RTÉ i gCathair Chorcaí. Drochscéal ó thaobh fostaíochta anois agus é fógraithe ag an gcomhlacht cógaisíochta AbbVie i gcathair na Gaillimhe go bhfuil siad lena n-ionad ansin a dhúnadh agus scaoileadh le 75 duine. Táirge le cabhrú le daoine meáchan a chailliúint a bhí dhá dhéanamh ag an gcomhlacht i nGaillimh. Deir AbbVie go rachaidh siad i mbun cainte leis na hoibrithe le deiseanna a thabhairt dhóibh a dhul ag obair in ionaid eile ar fud na tíre. As seo go dtí deireadh na bliana tá sé i gceist deireadh a chur le cúrsaí déantúsaíochta i gcathair na Gaillimhe. Tá scéalta spóirt an lae faoi réir dhúinn anois ag Ruairí Mac Con Iomaire. Cúrsaí rugbaí ar dtús tráthnóna agus tá cheithre athrú déanta ag Andy Farrell ar fhoireann na hÉireann dá gcluiche mór leis an bhFrainc i gCraobh na Sé Náisiún i Staid Aviva Dé Domhnaigh agus é deimhnithe inniu nach bhfuil caiptín na foirne sin Johnny Sexton ná James Ryan tagtha chucu féin. Ó na gortuithe a fuair siad in aghaidh na Breataine Bige i gCaerdydd seachtain ó shin. Dá bharr, tosóidh Billy Burns Chúige Uladh i ngeansaí uimhir 10 agus beidh céile nua taobh leis sa líne leathchúil agus Jamison Gibson Park le tosaí i ngeansaí 9 de bharr gortú teannáin a bheith fulaingthe ag Conor Murray. Sé Iain Henderson a líonfas an bhearna sa dara sraith in áit James Ryan agus sé fear Chúige Uladh leis a bheas ina chaiptín ar an bhfoireann Dé Domhnaigh. Tá Rhys Ruddock Chúige Laighean tugtha isteach ag uimhir 6 in áit Peter O'Mahony atá ar fionraí agus beidh Van der Flier agus CJ Stander taobh leis. Dúshlán ollmhór rompu Dé Domhnaigh, cluiche a chaithfear a bhuachaint i ndáiríre le fanacht beo sa gcomórtas. Ruairí Mac Con Iomaire Anocht, RTÉ. Agus sin é faoi láthair é. Uainn ar fad anseo, tugaigí aire dhaoibh féin agus go raibh deireadh seachtaine deas agaibh. Gardaí in Dublin have begun a murder investigation. Patrick Lyons was shot dead as he was walking near his home in Ballymun at 9 o'clock last night. Gardaí are trying to establish a motive for the killing of the 44-year-old man. The ASTI trade union, representing secondary school teachers, said it had constructive engagement with the Minister for Education, Norma Foley, today. They had a meeting earlier to discuss the union's withdrawal from talks looking at how to hold this year's leaving certificate. The ASTI quit the talks because it felt the department was favouring calculated grades over holding traditional exams. Two men have been arrested after Gardaí seized over 7 million euro worth of drugs in Kildare. The men are being held at Naas Garda Station after more than 350 kilos of cannabis herb was found. A leading member of NEFIT has said it will be at least 6 weeks before cases of COVID-19 drop to around 100 a day. Professor Philip Nolan said that while case numbers and hospitalizations have reduced, the numbers are still too high. Meanwhile, an additional 18 states have been added to the government's list of countries considered high risk for the coronavirus. People arriving into Ireland from these countries will have to self-quarantine for a mandatory period of 14 days. A 10-year-old boy who was seriously injured in an accident involving a quad bike in County Laois on Wednesday morning has died. He was airlifted to hospital in Dublin after the accident, but Gardaí said today that he had passed away yesterday. And that's all for the moment. Good evening. It's your thing, do what you wanna do. I can't tell you, but it's like to. It's your thing, do what you wanna do. It's your thing, do what you wanna do. Disney Plus brings you more with Star. So much more. Star is a whole new world of entertainment. That means even more TV series. No. Yes. More movies. Got it! No, I don't. And more brand new originals. Brace for impact. Introducing Star. Coming soon to Disney Plus. Body pain can affect your whole day. But Nurofen Durance 200 milligram medicated plasters provide up to 24-hour effective pain relief to help you get on with your day. Up to 24-hour effective pain relief from Nurofen Durance. Treat your someone special to a luxury meal for two with SuperValu's signature tastes. Choose a heavenly main. Two tasty sides and a delicious cake for only €10. Plus, pick up a bottle of Champagne Pierre Darcy's for only €15. Believe in SuperValu's signature tastes. Let's face it, humans are pretty limited animals. No fur, no claws, no wings. Yet we survived by learning one simple thing. The world won't adapt to us, so let's adapt ourselves to the world. The new Peugeot 3008, time to change. Love it. 21 beautiful homes. Almost feel like I'm in a glass of rosé champagne. Bursting with style and character. This is a spark of genius. Are competing to be crowned Home of the Year. I gave this home a 7. 7? Seriously, Susie. And it's all white. It's all disappeared. The colour comes from the garden. I love how we're all different. I might need your help, Amanda. Home of the Year, a new series, starts Tuesday at 8.30 on RTE1 and RTE Player. Buailimid le fear a fuair trasphlandú scamhóige faoi dhó agus atá anois ina reathaí maratóin ar All Walks of Life. That's at 8.30 tonight. For now, over to Katrina Perry and David McCullough for the 6-1 News. Good evening. Welcome to Friday's 6-1. The headlines this evening. Murder investigation underway after a 44-year-old man is shot in Dublin. Gardaí believe it's not gang-related. Last night's murder was just a brutal uh, killing and my neighbours and my friends are shocked.